Ini anak si Kuhon, tuan rumah. Benar-benar tuh. Hadirin dijemput duduk. Bahtera ini Bahtera anak bangsa. Pelayaran kemenangan ini bersama Ulun Taka. Pucuk pimpinan telah pun tiba. Bermulalah sudah acara kita. Baiklah, hadirin dijemput berdiri. Untuk sama-sama kita menyanyikan lagu Negaraku, lagu Sawah Tanah Airku, seterusnya lagu Pati Warisan.
Hadirin dijemput duduk. Baiklah, seterusnya persembahan tarian program Jelajah. Ribuan terima kasih diucapkan kepada persembahan tarian daripada Sugiang Baru. Baiklah, seterusnya kita menjemput Imam Samran bin Haji Arkanid untuk pembacaan doa. Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat pagi. Al-Fatihah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, pada pagi ini kami menadah tangan bersyukur kehadrat-Mu ya Allah di atas kunjungan
ataupun lawatan sempena jelajah yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Haji Safi Sri Panglima Muhammad Syafi bin Abdal ke kawasan kami P181 Tenom. Semoga dengan kehadiran Datuk Seri akan menyemarakan lagi semangat kami untuk terus memberi sokongan yang padu buat Parti Warisan. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kemenangan kepada Parti Warisan Sabah. Berilah kemenangan kepada Parti Warisan Sabah. Berilah kemenangan kepada Parti Warisan Sabah agar dapat menerajui negeri Sabah ini dan mendapatkan kembali hak-hak Sabah yang termaktub dalam perjanjian MA 63 dan juga aspirasi Borneo Block dapat dilaksanakan. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami pada pagi ini satu perhimpunan yang dapat mengeratkan perhubungan kami, perhubungan persahabatan ataupun kekeluargaan kami dalam satu wadah perjuangan, ya Allah. Ya Allah, kami mohon kepadamu, Engkau lindungilah kami, ya Allah. Engkau selamatkanlah kami, ya Allah. Engkau berikanlah kemenangan kepada kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan pembacaan doa daripada Imam Samran bin Hajar Kane. Baiklah, seterusnya. Indah berbalam si awan petang, berarak di celah pohon ara. Pemanis kalam selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Mencari timba si anak dara, di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara, selamat datang untuk semua. Biar berdentum guruh di langit, takkan hancur dunia sebelum kiamat. In God we trust, receive we must. Kepada Tuhan kita percaya, bena semula kita pasti. Sabah, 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 ulun taka, ulun taka, ulun taka. Baiklah, seterusnya kita menyebut calon P181 Buandi dengan ucapan beliau. Terima kasih. Terima kasih, Majelis yang saya hormati Datuk Seri Presiden yang Setus Agung, Datuk Seri Agung, Ketua Bahagian, Naib, rakan-rakan yang datang pada pagi ini. Apa kabar semua? Onsoy. Terima kasih. Pagi ini kita berkumpul di sini, bertemu di sini, bukan satu pertemuan yang biasa-biasa. Satu pertemuan yang bermakna bagi kita, karena beberapa hari lagi kita akan mengundi pada 19 hari bulan. Oleh sebab itu, pada hari ini kita bertuah, sebab kita ada Presiden kita datang, dan beliau akan menyampaikan amanat pada kita. Tapi yang penting ini juga pada pagi ini, saya mau kongsikan sebagai calon di P181 Tenom ini. Saya Ukim Buandi, orang Murut, orang asal Tenom. Ulun Takau, Ulun Taka. Jadi saya tahu sangat tentang Kemabung ini dan Melap. Dulu saya bertugas sebagai pegawai penerangan daerah Tenom. Dan saya tahu sebab beberapa kali saya buat program di Tenom ini, termasuk di Kemabung ini saya tahu keadaannya. Dan saya ditegur tadi ini calon ini kurang sedikit senyum. Jadi sebenarnya begini, mulut tidak senyum tapi hati, mulut tidak senyum karena di dalam hati ini ada satu beban bagi rakyat P181 Tenom ini. Saya melawat di mana-mana dari dulu, semasa saya bertugas di Jabatan Penerangan juga. Saya nampak kedaifan kehidupan orang-orang kampung tidak berubah. Dan hari ini juga keadaan kita sama seperti itu. 60 tahun kita merdeka
Begitu keadaan kita. Tidak ada perubahan. Dan apakah selepas 11 hari bulan ini, kalau kita tidak mengambil satu tindakan, satu keputusan yang tepat, maka kita akan melarat selama 5 tahun lagi. Mau begitu? Nah, oleh sebab itu, ayo, saya ajak tuan-tuan dan perempuan mengambil satu keputusan, berani untuk berubah. Supaya pada 11 hari bulan ini, bagi tahu rakan-rakan kita yang tiada di sini, yang ada di sini, tetapkan hati, bulatkan hati, undi warisan untuk masa depan kita yang akan datang. Ulun Caka! Ulun Caka! Ulun Caka! Ulun Caka! Kehadiran kita pada pagi ini sudah cukup memuaskan. Tetapi sebenarnya ramai yang mau datang. Pagi-pagi, awal pagi lagi terima WhatsApp, terima panggilan. Kami mau datang, tetapi kami ada tugas kerja di kampung. Sebab kalau kami tinggalkan kerja kami di kampung, apalah yang kami makan hari ini? Beginilah kehidupan kita, kais pagi, makan pagi, kais petang, makan petang. Setelah 60 tahun, begitu juga keadaan kita. Begitu juga, sudah merdeka 60 tahun, tapi begitu juga keadaan kita. Maukah kita teruskan keadaan seperti ini? Tidak! Nah, kita lihat. Kerajaan yang sudah hampir 60 tahun. Apa yang mereka lakukan? Warisan hanya 2 tahun. Tetapi banyak warisan telah lakukan. Masih ingat kilang minyak onsoy? Masih ingat kilang onsoy? Masih. Dan ada jual di pasaran. Sekarang hari ini tidak ada sudah. Saudara yang dihormati sekalian, saya orang biasa. Saya orang kecil. Tapi saya punya hati yang besar untuk masyarakat P181 Tenom. Itu yang saya ada. Saya tidak mengulurkan apa-apa perancangan saya tidak akan mengulurkan kepentingan jangka pendek, tapi saya akan merancangkan sesuatu untuk jangka panjang untuk P181. Sama! Itu yang Sama! Saya tidak mengejar kekayaan. Saya tidak mengejar kemewahan. Apa yang saya mau taburkan ialah berkhidmat untuk P181 Tenom. Setiap mana yang saya berucap, setiap mana saya berceramah, saya katakan, kalau apa yang saya cakap, kamu catat. Kalau saya tidak buat nanti setelah dipilih, kamu datang pada saya dan kamu lakukan apa yang kamu mau. Itu ikrar saya. Sebab hari ini, wakil-wakil yang rakyat yang sudah diberi tempat, setelah mendapat tempat di situ, hilang. Rakyat cari, hilang. Saya katakan di sini, kalau saya diberi tempat, bukan kamu yang cari saya akan cari kamu. Ulun Caka! Ulun Caka! Ulun Caka! Itu prinsip perjuangan saya. Itu prinsip perjuangan saya. Sebab saya perlukan Tuhan untuk mendapatkan tempat. Dan akhirnya kalau mendapat kuasa, itu kuasa saya kembalikan kepada rakyat. Untuk beri perkhidmatan pada rakyat. Untuk kemewahan, untuk kesenangan. Untuk merancang proyek-proyek untuk masyarakat daerah Tenom ini. Sudah 60 tahun kita merdeka. Keadaan kita seperti ini. Dan inilah masalah yang kita hadapi. Sebenarnya Sabah ini negara kaya, tetapi kenapa rakyatnya miskin? Rakyat masih miskin. 60 tahun keadaan kita masih seperti ini. Kenapa ini boleh berlaku? Inilah karena kerajaan-kerajaan yang lalu yang tidak bertanggung jawab. Tidak bertanggung jawab. Satu adalah, mungkin kita katakan bahwa ME 63 ini tidak penting. ME 63 ini penting bagi kita karena kalau kita mendapat keseluruhan tuntutan ME 63 itu, maka kita dapat mengurus ekonomi kita, kita mendapat pulangan hasil-hasil yang sepatutnya di Sabah ini, balik di Sabah ini, bukan balik disimpan di Kuala Lumpur, dicuri di Kuala Lumpur, selama 60 tahun dicuri di Kuala Lumpur, sehingga kita menjadi seperti ini. Tidak ada perubahan. Dan kita lihat hari ini, MP wakil kita yang lantang menyuarakan ini adalah daripada warisan.
Hanya MP warisan saja yang lantang menyuarakan tentang hak-hak kita di negeri Sabah ini yang sepatutnya menjadi milik kita. Yang lain, minta maaf saya MP yang sekarang ini. Saya ingat dalam 5 tahun ini, sehingga hari ini hanya berucap sekali di parlimen. Itu pun pembukaan saja. Dan selepas itu, apakah dia memperjuangkan hak-hak kita di Sabah? Tidak. Yang memperjuangkan adalah orang-orang ahli parlimen warisan. Itu. Jadi saya pikir tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi saya nyatakan, inilah masalah ini, saya berjanji, saya berikrar, selagi masalah-masalah yang kita hadapi pada hari ini, di Tenom ini, akan saya suarakan di parlimen. Saya tidak akan memanaskan kursi seperti hal parlimen yang ada sekarang ini. Saya akan bersuara di parlimen selagi masalah di Tenom ini tidak diselesaikan. Karena sudah 60 tahun kita merdeka. Keadaan hidup kita masih. Apakah kita mau bangkit bersama? Kita bangkit bersama. Sudah sampai masanya. Timabung ini begitu istimewa. Ingat peristiwa Antanom? Antanom, semangat Antanom melawan penjajah karena ketidakadilan penjajah terhadap masyarakat kita. Kita pakai semangat Antanom ini untuk bangkit kali ini pada 19 hari bulan ini. Kita menangkan calon warisan supaya kita boleh meneruskan usaha kita untuk membangun daerah Tenom ini yang sudah ketinggalan. Boleh? Saya harap pada hari ini, mulai pada hari ini, bagi tahu kawan-kawan kita di sana yang tidak dapat hadir bahwa tidak ada pilihan selain daripada warisan. Itulah pilihan kita. Karena masa depan kita hanya dapat dibela oleh warisan. Nanti itu Datuk Seri ulas nanti. Yang Blok Borneo itu biar serahkan pada bos. Cuma yang saya mau katakan, perjuangan saya untuk Tenom ini, saya sekali lagi nyatakan, saya tidak mencari kekayaan, saya tidak mencari kemewahan. Yang saya mau tabur adalah khidmat saya kepada masyarakat Tenom ini. Itu yang saya mau. Semangat. Saya pun semangat juga. Tetap semangat. Semangat karena melihat kedaifan, kekurangan yang kita hadapi di Tenom ini. Ini yang memberi saya semangat. Itulah saya setiap kali saya menjelajah di kampung-kampung, saya bawa notebook ini. Saya bawa notebook. Itulah ada orang cakap, tidak pernah selama ini lihat calon membawa notebook. Saya bawa setiap kampung yang saya lawati, saya catat masalahnya. Sebab bila sampai masa dan waktu, saya diberi tempat, itulah rujukan kita untuk kita selesai bersama. Sebab banyak masalah di sini di kampung. 60 tahun masalah ini seperti ini juga. Itu yang saya ikrarkan. Tuan-tuan dan puan-puan, kita bersama. Dalam perjuangan ini tidak dapat dilakukan. Malah Presiden pun tidak dapat lakukan ini. Saya tidak dapat lakukan di peringkat Tenom. Perjuangan ini hanya berkesan lebih efektif, lebih berkesan kalau kita semua bangkit bersama untuk mengubah keadaan kita. Sebab keadaan kita hanya diri kita sendiri yang boleh mengubah. Janganlah pula, saya tahu dalam beberapa hari ini, karena bagi pengaduan di sebelah sana, janganlah lepas itu onsoi. Kita bulatkan hati. Ada penganuan, tidak penganuan, tetapkan hati, undi calon warisan. Yang penting sekali masa depan kita. Saya lihat masalah kita, pendidikan anak-anak kita. Saya menjelajah beberapa kampung di sini menyatakan bahwa ada anak-anak mereka yang bersekolah, melanjutkan pelajaran ke university. Tetapi akhirnya menolak tawaran itu karena kekurangan dana yang tidak dapat mereka berikan selepas karena pada pendaftaran itu saja sudah ada bagi 1.000 ringgit daftar. Belum lagi penerbangan dari sini ke Kuala Lumpur.
Jadi, oleh sebab itu ada yang menolak tawaran itu. Yang sebabnya saya melihat keadaan ini, saya katakan pada mereka, pada tuan-tuan dan puan-puan sini, kalau kita diberi tempat, kalau saya diberi peluang, antara tumpuan saya adalah mewujudkan satu tabung pendidikan untuk anak-anak kita di Tenom ini. Itu yang saya mau. Pendidikan, sebab pendidikan ini saja yang boleh mampu mengubah kehidupan kita. Pendidikan, melalui pendidikan kita boleh mengubah status kehidupan kita. Melalui pendidikan ini kita boleh gunakan untuk meningkatkan kehidupan keluarga kita. Betul? Saya pikir itu yang menjadi tumpuan saya. Saya selalu lagi katakan, saya tidak mencari kemewahan, tidak mencari kekayaan. Saya percaya sebab akhirnya bukan sini tempat kita. Tempat kita selepas di dunia ini, kita hanya di sini sementara saja. Sementara kita masih ada sana, di sini bagi saya punya kotoman adalah berkhidmat untuk orang-orang Tenom. Itu yang saya mau. Ada satu lagu menyatakan hidup ini satu kesempatan. Dan kesempatan inilah yang saya gunakan untuk berkhidmat pada tuan-tuan dan puan-puan semua. Jadi saya mau ada tuan-tuan yang di sini, bagi tahu rakan-rakan yang lain tidak ada. Saya tahu banyak yang hubungi kita. Mereka bilang mau datang, tapi itulah kemampuan mereka. Tetapi tetap dalam hati mereka, tetap menyokong dan mengundi warisan. Boleh? Inilah yang kita mau. Semangat itu kita teruskan. Dan percayalah, yakinlah bahwa pada 19 hari bulan itu, antara kursi yang kita mampu menang di Tenom ini. Di sebelah Melalap itu pun cukup sudah, solid. Dengan Kimabung, Melalap dan Kimabung. Kita punya sokongan. Dan saya beberapa hari yang lalu masuk di sebelah Kimabung dan dibenarkan berucap di Markas Biru. Tahu Markas Biru kan? Dibenarkan berucap di Markas Biru, tetapi saya tidak perlu sebut tuh. Dibenarkan berucap di Markas Biru, beberapa kampung, dan selepas saya menjelaskan kenapa kita patut undi warisan, dia bilang, aligin mentura bandera mapulak. Tukar itu biru menjadi putih, sokong warisan. Nah, inilah tanda-tanda. Inilah tanda-tanda bahwa ya kita akui kita bermula slow, perlahan, tapi kita meningkat. Dan macam 100 meter ini kita semakin menghampiri di garis penamat, meninggalkan yang lain. Percaya begitu, kita yakin, sebab kalau kita bekerja sama, saya yakin kita mampu mencapai kejayaan. Boleh? Terima kasih. Mari saya ajak saudara untuk bangkit bersama dengan saya, sebab saya singkatkan ucapan saya sebab saya sudah menjelajah di beberapa kampung dan sudah saya jelaskan misi saya secara pribadi. Tapi pagi ini kita beri amanah, kita beri masa dan waktu yang panjang pada Ratu Presiden kita untuk memberikan amanat dan pesanan kita. Sebab sebagai saya rasa inilah Datuk Seri Presiden yang terakhir sebelum pilihan pada 19 hari bulan ini. Tetapi hari ini beliau datang sebagai Presiden dan pembangkang, kutub pembangkang. Tetapi hari selepas ini dia akan datang, kita akan berkumpul di sini menjadi kerajaan. Terima kasih. Bila saya katakan Sabah, bangkit, undi warisan. Boleh? Sabah! Bangkit! Sabah! Bangkit! Sabah! Bangkit! Undi! Warisan! Undi! Warisan! Undi! Warisan! Terima kasih. Ribuan terima kasih diucapkan kepada calon kita, Tuan Nukim Buandi. Baiklah, seterusnya kita menjemput Presiden yang kita sayangi, Presiden yang berjiwa rakyat, Datuk Sri Muhammad Syafiee bin Haji Abdal. Tepukan yang gemuruh. Sabah! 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 Warisan! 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 Menjulang anak bangsa, bertahan warisan ibunda. Terima kasih pengurusi majlis.
Yang dikasihi calon parti warisan saudara Ukim. Kemain dia berucap, bersemangat dia berucap, isteri dia tepuk tangan kuat-kuat. Yang dikasihi saudara Douglas, rakan lama saya, ketua bahagian dan semua pimpinan-pimpinan yang hadir pada hari ini, saya ucapkan jutaan terima kasih atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan di pertemuan kita di Gemabung ini. Ramai orang Lundayu di sini. Dan saya melihat anak-anak kita tadi menari kebudayaan dia. Ya, ini satu gambaran yang harus kita jaga dan pelihara dengan baik. Kita mampu menjaga kebudayaan kita. Kita mampu menerapkan tarian-tarian ini daripada kita nenek moyang sampai ke cucu kita. Dari orang yang lama sampai orang yang muda. Kita pertahankan. Mampu kita pertahankan. Tapi masalah kita orang Sabah ini, hak kita tidak mampu dipertahankan. Budaya kita boleh pertahankan, tapi harta kita tidak mampu dipertahankan. Ini yang saya bimbang. Ya, pasal apa orang Nabawan ini? Orang Nabawan, orang Kemabung, orang Tenom, orang Pensiangan, orang Nabawan, orang Keningau, orang Tambunan, semuanya dalam keadaan yang susah. Di antara rakyat Malaysia yang termiskin ialah orang KDM. Betul tak? Pergi Pitas, pergi Buluran, pergi Long Pasya, ramai yang miskin. Tapi ramai yang YB. Ramai jadi menteri, ramai ketua menteri. Dari si Pairin, si Dompok, si Jepri, semua jawatan. Dari si Kurup, semua jawatan menteri sudah. Kemana jawatan ini? Dorang berjawatan tinggi tapi rakyatnya miskin. Kenapa itu? Adakah oleh kerana tidak ada tempat? Adalah kerana dia tidak ada budaya yang boleh pertahankan kita punya hak kita punya budaya kita. Tapi menari tadi saya nampak budak-budak bukan main. Satu orang laki-laki sampai 4 perempuan di belakang dia. Bila saya nampak laki-laki itu semakin keras badan dia. Dengan dia punya parang dia. Budaya yang cukup perlu kita jaga. Dengan baik. Kerana ini keturunan kita. Kerana ini daripada rumpun kita. Dikenali kita oleh kena bahasa kita. Dikenali kita oleh kena budaya kita. Siapa kita? Orang mana kita? Banyak perbedaan-perbedaan dia. Tapi pasal itulah diadakan pilihan raya saban sekali dalam 5 tahun. 5 tahun bukan tahun-tahun pilihan raya. Bukan minggu-minggu pilihan raya. Bukan hari-hari pilihan raya. Satu kali dalam 5 tahun. Pasal apa? Supaya rakyat dapat menilai. Bolehkah pemimpin ini kita percaya? Bolehkah pemimpin ini kita boleh sokong? Saya sudah tonjolkan banyak pemimpin di pedalaman ini. Dari dulu masa saya UMNO pun ada. Saya bantu mereka. Saya tidak mau sebut satu persatu. Anaknya bertanding di Tenom ini. Banyak lagi. Si Jamawi. Bekas pegawai saya si Jamawi itu. Mau cakap pun susah. Si Peter mana pernah jadi menteri? Bukan PBS bagi dia, bukan Star bagi dia, bukan UMNO bagi dia, bukan BN bagi dia. Warisan lantik dia jadi menteri kerja raya itu.
sudah banyak kerajaan. Saya ini orang sempurna, bukan nabawan, bukan tenem, bukan kemabung. Berapa ribu geran tanah yang dibagi oleh YB selama dorong YB? Di Keningau, di Tenem, di Pensiangan, di depan Sipairin saya bagi geran tanah semua orang Tambunan dusun 470 geran tanah. Saya bagi geran tanah semua orang di Pensiangan, di Keningau 2.780 geran tanah. Banyak. Bukan geran tanah sampai rumah pun saya buat. Semua orang ini. Saya tidak kira bangsanya. Saya tidak kira agamanya. Mereka ini rakyat orang Sabah. No po. Amo na mengundi biyan. Tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian. Pilihan raya ini penting untuk anak-anak kita. Bukan hanya diri kita. Kalau untuk diri saya cukup saya makan ini. Pencen ketua menteri berapa ribu? Pencen menteri berapa ribu? Pencen MP berapa ribu? Pencen adun berapa ribu? Cukup makan itu. Tak baik saya tidak kira makan saya itu. Saya kira makan rakyat di Malaysia, di Sabah ini. Apa artinya dibagi saya kuih, dibagi saya kopi, dorang belum dibagi kopi itu. Saya mau merasa, rakyat saya merasa. Pasal itu, bila kita merdeka, harapan rakyat, dia angkat tangan. Macam tadi, angkat tangan. Supaya mereka juga merasa itu. Nikmatnya ini. Ini kita tidak merasa. YB merasa, menteri merasa. Kau kira rumah si Jepri sampai atas bukit dia punya rumah? Semua kaya-kaya. Itulah. Tapi dia punya rakyat miskin. Itulah. Situ. Bali tanah sini, Bali tanah sana. Apa sih biasa dia pegang. Lain kali jangan undi dia. Pasal apa? Si Jepri rumahnya di bawah bukit, di siring sungai, di atas bukit. Di kota Kinabalu, di Keningau, merata tempat itu. Orang kampung nasib kalau ada dia punya rumah yang bumbungnya, zinknya bertingkat-tingkat. Tidak ada itu. Ini yang kadang saya cukup sedih melihat orang-orang kita di Sabah ini, dia semangat jaga budaya bukan main. Sama zaunya, tariannya, tapi pertahankan hak. Tidak boleh, tidak berani. Datang Barisan Nasional, bagi duit, Ramaiti. Bagi duit, terus gunakan duit. Terus bendera BN, terus bendera harapan. Apa yang ada sama harapan? Orang Tenem berharap sama si Nurita, dia berharap sama si Anwar. Sudah banyak Perdana Menteri di Malaysia ini. Mahathirnya, Tunkunya, Tun Razaknya, Dola Badawinya, Mahyudinnya, Najibnya. Kamu pikir pasal dorang Perdana Menteri, kamu tidak pikir pasal kita di Sabah ini. Mau sokong dorang saja. Kita tidak sokong kita punya orang. Pasal itu, sudah sampai perubahan kita lakukan. Saya bagi tahu dengan si Pairin. Saya telefon dia. 3 minggu lalu. Dia sudah pergi Australia. Tidak balik dia tidak mau dia. Kalau ikut dia bilang,
kenapa kau telefon saya? Kau telefon itu presiden itu, si Maximus. Tanya dia masih hidup si Pairin itu. Saya bilang bagus kau nasihatkan kerjasama sama parti warisan gitu. Lepas itu dia beritahu, boleh, bukan tidak boleh, tapi saya ni bukan presiden lagi, Pak. Kalau saya presiden mungkin boleh itu dia. Tapi malangnya si Maximus ni, sudahlah saya beritahu, bolehkah kerjasama? Dia bilang, tidak boleh, Pak, pasal PTI, Pak, dia bilang. Wah, jadi PTI pula saya ni. Saya satu sekolah sama dia di Sabah College itu. Saya jadi menteri di Kuala Lumpur itu. Saya jadi timbalan Menteri Pertahanan. Bolehkah timbalan Menteri Pertahanan PTI? Bohong, Pak itu. Apa si Yokim ni PTI gini? Apa ini si Bagu ni PTI gini? Ha? Pugut. Mana kan PTI? Kita ini orang Sabah. Pasal apa dia pakai PTI ini? Pasal dia main bangsa itu. Kalau pakai PTI dia susah hati, dia bilang. Pasal apa susah hati? Pasal dia guna bangsa itu. Tapi bila balik rumah dia, di rumahnya bumbung pun tidak ada. Beras pun tidak ada, dilupanya itu. Dibawa isu PTI tapi pembangunan orang kampung lupa. Jalan raya berlubang, sekolah tidak ada, hospital tidak ada, duit pun tidak ada, beras tidak ada, dilupa macam tadi. Dilupa pengurus duit berjuta-juta, rumah besar-besar, rakyat di bawah rumah kecil-kecil. Betul tak? Pasal apa? Diingat itu warisan PTI. Dikaburkan hati kita, mata kita dengan isu supaya jangan undi. Tapi pilihan raya sejak timbul, lepas pilihan raya timbullah pula itu. Pasal apa tidak timbul itu? Pasal dorong sudah isi duit dalam poket itu. Wah, pilihan raya datang, dia kasih keluar dia punya duit. Dia sudah simpan berjuta duit, dia bagi kita 200 ringgit. Bagus betul ini. Kemana kita dibodoh saja ini? Sampai bila kita menderita seumpama ini? 1 tahun, 2 tahun, dari nenek kita sampai cucu kita. Penderitaan ini berlaku. Saya berharap kita pastikan kena ada keinsafannya. Kali ini pastikan si Okim ini menang pilihan raya di Tenggara. Dia punya ucapan tadi, kalau saya boleh dengar di parlimen itu, menggegar parlimen itu. Mana kamu dengar senioritas saya di parlimen pun saya tidak dengar suaranya. Duduk saja dia. Diam saja dia itu. Tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, saya harap kita orang kampung di Kemabung ini pastikan jangan salah pangkah kita. Pasal itu saya maklumkan tanah-tanah di sini nih, Nabawan skim berbagai-bagai. Kayu balak, kelapa sawit, merata tempat. Menanam kamu kelapa sawit, hari-hari kamu baca. Hari-hari disiram, hari-hari kamu jaga dari malam sampai ke pagi. Putrajaya pungut 17% cukai, sales tax. Dorang yang goyang kaki tidak datang ke Kemabung. Kita yang buat kerja untuk tanam kelapa sawit, dorang yang pungut duit. Sudah pungut duit, diambilnya minyak kelapa sawit. Dibawanya pergi Kuala Lumpur, ada satu badan namanya MPOB, dorang yang jual kelapa sawit minyak kita ke China, ke India, tidak tahu berapa harganya itu. Dorang bagi sama kita 400, dorang jual 1.000. Untung 600. Macam juga kita punya minyak. Kita punya minyak diambilnya 95, dibaginya sama kita 5 saja. Bagus orang terbaik. Orang yang keretanya banyak. Kalau di Kuala Lumpur, masalah di Kuala Lumpur tidak ada masalah tentang kereta. Masalah tidak cukup parking.
tempat, kamu dengar TV itu. Kami pengundi di sini, di Wangsa Maju, di Kuala Lumpur, masalah kami mana mau letak kereta. Pasal terlampau banyak kereta. Kalau di Kemabung tidak banyak kereta, semua jalan kaki. Kalau tidak naik motor dengan biskal. Banyak tempat parking. Kemana itu? Apa kamu ingat dorang banyak kereta, dorang yang banyak duit? Kita punya duit, dorang yang ambil. Jadi kali ini pastikan masuk dalam pemikiran kita tinggal 2 hari. 2 hari ke 3 hari? 3 hari. Hari ini 16. Besok 17. 18. Jangan 19, jangan kira turun sudah mengundi itu. Jadi saya minta tuan-tuan dan puan-puan, hari ini, besok sampai 19, pastikan si Okim boleh angkat sumpah di Dewan Rakyat. Boleh? Bolehkah ini? Saya tengok semangat orang-orang muda ini boleh. Ya, jadi saya minta orang-orang muda turun ramai-ramai. Pasal pengundi muda sekarang ni cukup ramai. Di Keningau saja, di Tenam saja, di Pensiangan bertambah lebih daripada 10,000 pengundi muda itu. Kalau orang muda turun ke bawah mengundi, tumbang ini BN ini. Tumbang ini Pakatan Harapan. Tumbang ini Perikatan Nasional. Kamu undi GRS. GRS itu calonnya di sini. Siapa calonnya itu? Jamawi. Bergabung dorang. Tapi bergaduh juga dorang. Si Rubin GRS. Si Peter GRS. Si Jamawi GRS kononnya bergabung. Rakyat Sabah. Tapi di bawah Tenam bergaduh. Pasal kursi. Di atas bergabung ambil duit. Di bawah bergadung pasal kursi. Dorang bodoh rakyat. Rakyat yang dibodoh. Oh, saya kena menang. Tapi sudah menang, kami berkongsi ambil projek. Mana projek kita mau bagi-bagi. Kita tidak ada kongsi-kongsi. Kita bagi tahu kita lawan semua. Kita lawan si Mahathir, kita lawan si Anwar, kita lawan si Hadi. PAS pun kita lawan. Kamu undi GRS, PAS itu. PAS itu. Pasal dong bergabung dengan PAS itu. Bersatu bergabung dengan PAS. Bersatu bertanding di Kelantan, bersatu bertanding di Terengganu, dorang pakai logo PAS. Bersatu bertanding di Sabah, gunakan lambang GRS. Kasih bodoh orang Sabah ini. Sampai bila kita mau bodoh 60 tahun ini? Betul. Kamu tengok itu. GRS tanding bersatu. Logonya GRS. Di Kelantan logonya PAS bulan. Bagus. Bagaimana mau dibawa ini rakyat ini? Pasal itu saya harap sungguh tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, padukan tenaga. Kamu balik rumah, kasih tahu anak, kasih tahu keluarga, jangan undi mana-mana, undi parti warisan ini. Ini parti bukan PTI Timbalan, dia si Daryl Liking. Setiausaha Agung dia. Si Lorito ini anak dusun Keningau. Mamanya itu dusun itu keluar dari perut dusun dia ini. Terence Yambun naik presiden, Jumwa naik presiden, si Raymond, Michael Tembakau majelis tertinggi. Semua ini bukan ini PTI ini.
Gabriel pun ada sini, orang kuat kita bekas. Rajin si Gabriel ini. Ya, kerjasama semua Gabriel. Jangan kasih biar kita punya kampung, jangan kasih biar kita punya negeri, jangan kasih biar kita punya rakyat Sabah ini. Jangan kira bangsanya, sama ada dia Murut, sama ada Lundayu, sama ada Bajau, sama ada Cina, sama ada semua kaum. Ya. Semua kaum. Jangan kita pilih mana-mana kaum ini. Ya. Itu saya harap sungguh keadaan yang ada di negara kita, ya. Saya terlalu emosional. Saya berucap di Putatan sampai saya tersebut itu. Saya bilang, tidak pun satu orang Cina dilantik menjadi menteri musim siajiji. Masa saya menteri, 4 orang Cina saya lantik. Dusun lagi banyak. Ya. Dusun saya letak orang macam-macam jabatan. Setiausaha, jaga duit, orang dusun Ranau. Lepas itu di Peguam Negeri, orang dusun, macam-macam saya simpan. Ya, emosional saya sampai saya tersebut orang Cina tidak ada tempat. Saya memohon maaf, bukan artinya bila saya tersebut sampai ekor, bukan saya mau hina orang Cina. Terlampau emosi pasal saya sayang sama orang-orang Cina, orang-orang India, kaum-kaum lain yang ada. Saya mau pertahankan hak semua orang Sabah, tidak kira bangsa agamanya ini. Itu tujuan kita. Orang India boleh jadi Perdana Menteri di negeri orang putih. Orang hitam boleh jadi presiden di Amerika Syarikat. Si Penny Wong, orang Sabah Cina, boleh jadi menteri di Australia. Di Sabah tidak boleh jadi Perdana Menteri. Dorang saja jadi Perdana Menteri. Gabriel, kenapa si Gabriel tidak boleh Perdana Menteri kah? Oh, mana tahu Gabriel satu hari ada rezeki dia tu. Sabar kau. Hidupkan Gabriel! Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, saya harap sungguh kita pastikan supaya pemilihan kali ini di Sabah kita dapat kursi banyak, 25 kursi. Kalau kita menang di Tenam, kita menang di Keningau, menang di Pensiangan, kita dapat 25 kursi, Kuala Lumpur tidak boleh bentuk kerajaan. Orang kita minta tolong mau bentuk kerajaan sama Kuala Lumpur. Kali ini kalau dapat 25 orang yang minta tolong sama kita itu. Besok nanti bukan orang bilang, oh kami bagi kau timbalan Perdana Menteri. Kalau kita dapat 25, kita yang bagi sama orang timbalan Perdana Menteri. Arubaya? Boleh kan? Masa kan tak boleh? Jadi saya harap sungguh, tuan-tuan dan puan-puan, kerja kuat. Jangan tidak kerja kuat. Kuyu. Saya ketua menteri duduk atas meja saya. Dia duduk bangku. Mana pernah orang kampung duduk di tempat duduk ketua menteri Sabah. Aku ya. Bergambar lagi kalau dia berada di situ. Dia bilang, boleh aku ambil gambar aku duduk di meja? Oh kau yang mengambil. Dia ambilnya gambar, lepas itu duduk di tempat bangku. Saya pun berdiri. Saya bilang, dapat saya berdiri, kau ambil bangku. Asal kau duduk di bangku, tidak merasa rasa ketua menteri, tapi bangku ketua menteri sudah dirasa oleh si Kuyu. Mana ada ketua menteri sampai bangku pun dikasih pinjam sama si Kuyu. Ingat si Musaman kau dikasih bangku. Masuk bilik pun gak boleh masuk bilik itu. Si Jeffrey mana lah tempat duduknya dikasih pinjamnya itu. Ya. Tidak apa, tapi ini cerita kita sambil kita ingin memperjuangkan hak kita. Ya, insyaAllah jangan bimbang sangat. Kalau kita diberi kekuatan, semangat, pastinya saya akan pertahankan hak orang-orang Sabah ini.
yang kuat dia teriak, dan kalau teriak hilang suara, minum kopi Tenom. Kalau kopi Tenom kasih panas badan itu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, saya ucapkan juga terima kasih hadir pada hari ini di kampung ini. Dan saya tuan rumah, terima kasih banyak kasih pinjam kamu punya rumah untuk buat si apa ini? Ya, si pungut. Jadi saya ucapkan terima kasih pasal kita mau sewa dewan pun tak dapat kasih sewa dewan. Saya pergi ke Manis sudah confirm. Lepas itu disuruh pindah. Saya pergi Kota Merudu semalam, kemah ini saja boleh pasang, yang kemah sana sebelah tak boleh pasang. Polis bagi tahu. Saya bilang macam-macam peraturan. Ya. Tidak apa. Ini negeri kita pun kita tidak boleh buat apa mau pasang kemah pun. Kita punya negeri, minyak pun sudah diambil, kemah pun mau dikawal. Macam mana kita ini orang Sabah ini? Kali ini kamu kawal kamu punya undi. Boleh? Kamu pegang undi. Jangan jual undi ini. Jangan jual undi untuk masa depan kamu punya bangsa anak kamu. Boleh? Jangan bagi undi sama Harapan yang senang si Anwar. Jangan bagi undi sama JRS yang senang si Mahyudin sama PAS. Jangan undi Barisan Nasional yang senang si Zahin. Jangan undi Pejuang yang senang si Mahathir. Cukup sudah Perdana Menteri. Berapa kali lagi mau jadi Perdana Menteri ini? Enggak. Ini yang saya bimbang betul. Kadang-kadang kita macam tidak ada pilihan lain di Malaysia ini. Pasal itu kita mau sampai bertanding di Semenanjung. Pasal apa? Kita mau berpilihan. Kalau DAP boleh bertanding, saya sokong dong si Norita pilihan raya lalu. Sampai jadi MP dia. Lepas itu Pakatan Harapan tikam saya di belakang. Macam mana dong tikam saya belakang? Saya bubar dewan, minta kursi, sudah bagi kursi 7. Anwar Ibrahim terbang pergi KL, bergabung dengan UMNO. Saya sokong sama UMNO, dia bilang, Anwar, saya sudah cukup jumlah, mau angkat sumpah jadi Perdana Menteri. Di Sabah saya gabung dengan UMNO, di Kuala Lumpur, Anwar bekerjasama dengan UMNO. Pasal Perdana Menteri. Diorang ni gila Perdana Menteri, tidak gila untuk bantu rakyat. Kemana mau yang kita pikirkan? Cukuplah. Perikatan Nasional sudah pernah perintah. Pakatan Harapan sudah pernah perintah. Barisan Nasional sudah pernah perintah. Kali ini warisan perintah dengan Sarawak, negara Malaysia. Kalau Sarawak sama Sabah bergabung, kenapa kita tidak boleh perintah Malaysia? Betul tak? Kenapa tidak boleh? Kita boleh. Pasal itu kita mau gabungan Borneo Block. Tujuannya bukan apa? Pasal kita pertahankan hak kita. Hak orang Sarawak sama-sama hak orang Sabah. Kita punya minyak, dorang yang ambil. Kita punya kelapa sawit, dorang yang untung. Kita punya kayu balak, dorang yang kenyang. Kemana kita mau bawa? Kursi lagi, kita punya kursi tinggal 25, dibagi sama kita berapa saja. Si Maximus 4 kursi PBS. Si Jepri 2 kursi. Si Kurup tinggal 1. Anaknya bertanding tidak apa, asal dia presiden, anaknya jadi menteri. Tapi kena tolong orang murut. Murut mana yang kau tolong? Dia yang kaya, kamu yang miskin. Sudah habis jawatan daripada Barisan Nasional sampai ke PBS, sampai ke PBRS. Macam-macam parti sudah orang buat ini. Kemana orang-orang KDM ini berpecah. Daripada parti PBS sampai parti Star, sampai parti Gunung Kinabalu, sampai parti Akar, sampai PBRS, semua sudah dirasa ini. Siapa presiden dia? PBS si Maximus.
Bintang si Jeffrey, PBRS si Kurung, APKO Matius Tangau, diambil alih si Benedict sekarang ini. Kemana ini orang-orang KDM ini? Paling banyaklah yang berpecah orang-orang KDM. Datang Peter, tidak cukup PBRS, tidak cukup PBS. Saya punya parti KDM. Yang lain bukan KDM, dia saja KDM. Aduh, kemana mau dibawa orang-orang Sabah ini? Daripada akar sampai ke bintang. Tidak sampai ke Gunung Kinabalu, bercinta. Parti cinta Sabah lagi si Wilfred Bumbering. Kemana mau dibawa umat ini? Douglas, jadi tuan-tuan, puan-puan, saya harap pastikan pilihan raya kali ini Oki boleh menang. Dia seorang graduan. Seorang ada degree, seorang murut yang pernah bertugas pegawai kerajaan masa saya di penerangan. Pandai berucap, ya. Ada semangat. Cuma kurang duitnya. Jangan undi dia pasal ada duit dia. Undi dia pasal dia semangat boleh berbakti. Kamu pilih orang yang hanya berduit, nanti besok dia jadi YB. Duit yang dicarinya bukan bakti yang dicarinya. Pasal itu kadang-kadang mau pilih orang yang berduit susah itu. Dia belanja 100, dia cari 1.000. Dia belanjanya 1.000, dicarinya 1 juta. Kemana duit rakyat ini? Pasal itu Malaysia hari ini sampai negara yang paling rasuah tinggi. Pasal apa? Ambil sana, ambil sini. Jadi saya tidak mau cerita apa-apa banyak sangat. Saya kenal satu-satu ini. Daripada si Rubin, dari si Peter Anthony, sampai si Jamawi. Macam-macam perangai. Saya ni bekas bos dorang semua ini. Ini yang saya tengok, budak-budak dalam gelanggang politik, kemana kamu bawa kau punya umat ini? Kalau saya mau jawatan, kalau saya mau harta pangkat, saya boleh diam, ikut sama si Najib saja, bos. Okey bos. Mana dorang berani bersuara masa si Najib Perdana Menteri? Saya saja yang lawan orang Sabah. Waktu itu lawan si Najib saya. Sampai masuk penjara saya. Pertahankan. Pasal beritahu duit itu banyak apa itu. Kami tidak ada pipe di kampung ini. Mana ada air? Ada air ke ditanam ni? Ada elektrik ke? Kadang-kadang ada, kadang-kadang putus-putus. Di Kuala Lumpur tidak ada tangki biru. Di Selangor tidak ada tangki biru. Di Singapura tidak ada tangki biru. Di Brunei tidak ada tangki biru. Cuma di Sabah ini masih lagi menunggu air. Kena pakai tangki biru. Sabah maju jaya, tunggu tangki biru. Wadah bagus ini tuan-tuan. Dia ini bukan apa, ini dibelinya nih. Si Pangun dia beli. Kalau di Kuala Lumpur tidak ada tangki, pipe sudah masuk bawah tanah sampai ke rumah. Kalau pergi Putrajaya tidak ada tiang elektrik, yang ada elektriknya daripada bawah tanah sampai ke rumah. Tidak nampak tiang-tiang itu. Tiang-tiang itu untuk lampu saja jalan. Tapi tiang elektrik macam kita, ada simen, ada kayu, ada besi. Sudahlah tiangnya ada, lepas itu tangkinya biru. Kemana kita ini? Sudah tangki biru, yang saya takut bukannya tangki biru. Yang saya takut ini duit biru. Tidak kan? Undi warisan. Ya. Jangan undi mana-mana. Ya. Kita kena pertahankan hak kita. Orang-orang Sabah ini. Tidak salah itu dari undang-undang. Saya bersuara tidak salah dalam undang-undang. Ini hak kita. Ya. Saya masih ingat bila saya letak 5% sales tax sama Petronas.
Mahathir marah itu. Kenapa sales tax? Bukan saya peduli mau marah dia, bukan saya mau ambil hati dia, saya mau ambil hati orang-orang Kanil ini. Kanil sama si Gabriel ini. Gabriel suka dia pergi gereja tu, Gabriel. Jaga hati rakyat kita. Ya. Bila sudah saya letak 5% sales tax, tidak pernah dibuat oleh sesiapa. Bukan Tun Mustafa, bukan si Pairin, bukan si Haris, bukan si Puat. Saya yang letak 5% sales tax sama Petronas itu. Hari ini Sabah dapat 5% dividen, 5% cukai sales tax. 10% sudah. Besok kita dapat 25, dorang tidak bawa file sama saya buang dorang satu-satu itu. Orang bilang tidak ada duit kalau bagi Sabah. Di Pulau Pinang, seniorita, bos dia, Guan Eng, sampai 2 jambatan. 1 jambatan 3 bilion. Kalau 2 jambatan, berpuluh bilion. Tidak cukup jambatan, dibawa air lagi. Kereta boleh masuk bawah laut. Aduh, macam mana lagi kita orang Sabah ini. Ya, sampai bertongkat si Michael ini. Dan saya harap tuan-tuan dan puan-puan pastikan pilihan raya kali ini semuanya mengundi calon parti warisan. Boleh? Jangan kamu teriak kuat-kuat, saya mau kamu nanti undi kuat-kuat. Nanti tidak boleh keluar suara, tidak boleh keluar rumah. Keluar rumah 19 hari bulan, ya. Nopo. Amun mengundi ya, jangan undi barisan, jangan undi perikatan, jangan undi JRS, jangan undi PAS, jangan undi bebas, jangan undi si Rubi. Dari bapaknya sampai anak dia. Gajah. Oh, lambang gajah. Itu baru dalam bendera. Kalau bekas betul-betul gajah, itu penyokong kuat warisan itu. Gajah itu. Macam dulu waktu kita kerajaan, saya haramkan putung kayu balak. Tidak ada gajah keluar. Bila JRS kerajaan, gajah keluar dikelabakan, dipijaknya orang, mati orang. Sawit pun diambilnya. Pasal apa? Rumah dorang di sana sudah tidak ada. Makanan hutan habis. Pasal ambil kayu balak. Siapa ambil? JRS. Wah. Kamu punya tanah, kamu punya kayu, diambil kamu yang mengundi. Kemana orang Kemabung ini? Ya. Saya harap jangan buang masa. Pastikan bergerak. Saya terus pergi Suk, lepas ini Keningau, lepas itu terus pergi Tawau, dari semalam Kudat ke Tomarudu sampai ke Kota Belun. Saya pergi Labuan, 3,000 orang sambut saya di Labuan. InsyaAllah kita menang. Orang Labuan bilang kami susah ini Datuk Seri. Pasal itu kami turun ramai-ramai mau mengundi sama parti warisan. Kalau boleh kau ambil balik begini Labuan, dia bilang. Aku bilang nanti dulu. Tuan-tuan dan puan-puan, kita ambil dulu kuasanya ini. Boleh? Dapat kuasa, dapat minyak. Dapat kuasa, dapat sekolah. Dapat kuasa, dapat hospital. Dapat kuasa, dapat air. Dapat kuasa, dapat elektrik. Dapat kuasa, si Okim MP. Boleh? Kalau salah orang kamu undi si Rubin, sama saja sudah jadi YB daripada orang itu. Kamu undi si Jamawi sudah pernah jadi YB bah. Si Nurita sudah pun rasa bah. Dia naik roket tidak sampai ke bintang. Nah, dia tidak sampai ke bintang, sampai ke bulan. Pasal dia sokong pas. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, saya harap
Saya tidak mau cakap panjang. Kalau panjang nanti, lambat nanti, undinya lambat. Tapi saya rasa undi ini mungkin boleh bagi ya? Boleh ke? Boleh ya, parti warisan? Ya, saya harap sungguh. Ya, jangan. Saya kadang-kadang susah hati mau berhenti berucap ini. Ya. Takut nanti kamu lupa apa ini. Okey bro. Ya, takut nanti dorang terlupa bawa undi. Enggak. Bro, kau ingat sama dorang ya. Kau keluar gereja, masuk gereja, kasih tahu dorang semua. Ya, lepas ini di Keningau akan jumpa dengan siapa padri di Keningau. Saya akan pergi sana itu. Jadi mudah-mudahan kita mendapat kejayaannya. Ya, tolonglah. Ya. Kalau undi warisan kita punya banyak. Kalau undi warisan kita pastikan tanah-tanah di Sabah ini bagi dengan orang-orang kampung ini. Saya pergi Kota Marudu, atas bukit namanya Kampung Gana. Sapoda punya. Sapoda ambil kampung itu. Saya beritahu kenapa kamu ambil kampung ini. Sudah ada orang kampung di situ buat tahun sudah. Bila saya ketua menteri, saya beritahu kau ambil tanah lain, kau kasih tanah semua orang kampung ini. Si Masiong di Kuamut dilahirkan. Waktu barisan dia tinggal di kampung dia Forest Reserve. Warisan kerajaan saya keluarkan kampung mereka daripada Forest Reserve. Sekarang sudah ada orang kampung-kampung punya ini. Masakan kita tidak boleh bagi tanah sama orang kampung? Ya, tahu ke besar-besar macam si Douglas boleh ada tanah. Mustahil orang kampung tidak boleh bagi tanah. Ya, dia bukan tahu besar nanti. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, saya harap jangan lupa 19 hari bulan tolong bagi sokongan calon parti warisan nombor 4. Jangan lupa, boleh? Ha? Aku tengok kau main telefon ni, tapi telefon tidak boleh bawa pergi peti dia. Ya. Jadi saya harap sungguh jangan lupa calonnya, ya. Kalau kau tengok bukan rupanya si Ukim yang diingat, kamu ingat. Kalau undi dia, kita punya hak, kita akan dapat kita kasih balik ini. Ya, ingat ini. Ingat itu. Tanahnya, minyaknya, kelapa sawitnya, insya-Allah kita akan pastikan perjuangan ini akan menjadi kenyataan. Ya. Terima kasih. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya terkasar bahasa, terlanjur kata. Niat saya peringatkan supaya jangan lupa undi. Undi. Warisan. Undi. Warisan. Undi. Warisan. Undi. Warisan. Undi. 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 Warisan. Sekian wabillahi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ribuan terima kasih diucapkan pada Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdal. Maka dengan ini resmilah sudah program Jelajah Bersama di SSA. Tepukan yang gemuruh. Sabah! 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 Warisan! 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 Tepukan yang gemuruh. Baiklah, hadirin diminta jangan kemana-mana. Sebentar lagi kita ada acara bergambar bersama pemimpin kita. Dijemput semua hadirin untuk menjamu selera dengan hidangan yang telah disediakan oleh EJK makanan kita yang berada di sebelah kanan saya. Jangan lupa 19 hari bulan kita undi calon nomor 4.
Ulun Takau, Ulun Takau, Ulun Takau. Undi calon nomor, undi calon nomor, undi calon nomor